Chitto dibe age. Changma hodai chitto, Pali hodai chitto. Chitto otte Pali hodai mon, abar Changma hodai chitto mani side. Oi na noi ho? Hoide, "O bhai, meditation sunne, tui to nije dhol nije bajinne." Dhol mane hi? Dhol bajjatte ai, nijor bahini nije goratte. Te ote hoide, hi gojjum bhai hoide. Hoide hororo dile betale bajai, sujuge paile phadi ditu sai. Gelle helleyo ei topic se hoda hoyong, siyan otte Nondo Matar gun lone loi. Te Nondo Matar gun lone loi hobar pechone ekkan onnotomo haron agede, somoy khubi proyojon. Nondo Matar gunan jodi ami amar prayogik khetre bekti jibonot hamot lagebar sei, tobuo mui khub songkhepe hobar sem. Nondo Mata elode Belukontoki namok ekkan jagar ekko upasika. Ei upasikabor jiboniyan khubi chomotkar. Tar sat prokar khub dol dol hodokkani gun elo. Ekko upasika, idu to sagor upasika boi agogi, toma dokkeni khub mane ekko upasika, tobe te sat prokar gunor odhikari elo. Te ekdin borsabas ses obar pore, poroborti somoye bhante dagi se Belukontokit ebak, Sariputro bhante dagi. Te ei bidire ekdin ne hi olo, jedin ebo se ekdin agor hoda, se upasikabo Nondo Mata benne gumottun udi Parayon namok ukko dhormo abritti gorer. Eke Parayana bolte bujai de nibbata sankata parang ayanato parayana. Hoide emon hodokkani Buddhor sikkha upodej, te hoide nibbana sankata parang ayanato. Hoide je dhormor moddhe hi guri nirban lab goribi, Arjo Ashtangik Margo, Satipatthana, dhyan chorcha, ei hodani age, Parayon hoi sibere. Hoide par obode, nirban par jebode, ei se dhormo gathani te abritti gorer, benne hoitte udinei. Kena abritti gotto jene jei, gotte gotte sei somoyot Boisrobon namok deboraj, hoyto ba nam sunno nai hijeni, Kuber hoi, Yakkhanang adhipati, te uttor side-odi rajotto gore, uttor digodi aide. Ei Boisrobon deboraj te pub pojim hittedi hono ekkan hamodi jar, tar proyojone. Jade jade ei se upasikabor hi sunni te? Tar Parayon dhormo abrittigan sunine moi. Te tumi jodi hono jaga dol guri hono jone sutro pat gore, mo oba na no oba hobare. Ek dagi on side, ekka ole hijecche tale salam guri ole jan, ek dagi ekka suni than. Dhormo hoda hole ek dagi suni than de. Jemon onek somoy dega jai, hono jagar dhormo onusthan or, ek dagi ei no paron. Ekka durottun maigot bela sound no sunni. Te jodi sroddhaban oi, ekka oleo te sunibar sebo, hi hor bhante dagi o. Pujjo Bono Bhante dhormo desona maikot bajei dile, ami tumi onekei jara sroddha somponno bhanter proti, dhormor proti, ekkana sunibar chesta gori, hon bishoye hoda hor. Te Boisrobon Deboraj Buddhor proti prosonno, sroddhaban elo. Te jekkene se Parayon gathabo suner, te moi thum song bacche elo, sunni, khub gom peye de. Gom pene pei, se upasikabo idu rup bodolene jene je hollidi, sadhubad hor bon, hoide hub gom lagilu tor e dhormo abrittigan. Te Nanda Mata hoide, "Bei hor tui honna?" Te hoide, "Mui Boisrobon Deboraj, Jokkogonor odhipoti." Te siyan sunniyo tar monor moddhe soncholota no eje. Te ama mujungot, toma mujungot, o Sakkoroma, ukko bor jodi Deboraj ene hoide oi, "Mui Boisrobon Deboraj," ekka poranan dumdume bonai hobare, ekka sonchol obo nai hobare, obode no? Bor manuj dele ekka ek dagi adule tobola bajon si, hi hobo na hi hobo? Oi de iye de, microphone dhore dogoi, amaro obosta harap oi do. No, no, hode hode ekkan gola, gade gade gola, atte atte nola. Te microphone dhore ne ekka hoda hoba je dili hi o, otto otto hi oi? Mane hon hijecche oi, mane hodani no eje gome dale. Obbek no thele ai. Te ekka bor bor manjor mujungot, rashtropotir mujungot, prodhan montrir mujungot ekka hoda hoba je dile sorasori, ek dagi poranot hi no obo ne, deksen no bajibo ne, baje ho. Iyot iskulo satro satri bala hobor pan. Ekbar ukko bitorko gorelli dite hoi, hoide bitorko protijogita jekke tare tuli di, hoide hodani hon no eje de. Ene hole hoda eje, manjo mujungot darele, hi hodani todadi no eje, ekkere sugoi, toda pani sugoi, hi ek babotto jai, hi hor mon sitto oi jai. Sitto dibe age, Changma hodai sitto, Pali hodai sitto. Sitto otte Pali hodai mon, abar Changma hodai sitto mani side. Oi na noi ho? Te jai hok, e Boisrobon Deborajor loi hoda hoi ai tar monan je sitto no oi, no dorai. Te ekkebare bol peye guri hoda holo. Ha hi holo? Hoide, he Deboraj, hoide, ei je gathabo holung, ei gathabo dinedi tore lobiyo di dilung ja. Ukko gorba ele lobiyo di de no jai ne? Ejo ejo patturu turu. E patturu turu bo olode mo gathabo, ei gathabo, Parayon gathabo dinei tore lobiyo di dilung. Ekke Deboraje ta hodan suninei, bah, olode ei milebo do more dhormo gatha dinei de lobiyo di der. Thik age, lobiyo di pele more tara hana haddo appayon gora puribo. Gora pore do no? Ukko manjore patturu turu golla, gorot bore lagi, te hana haddo no habe mane. Te Deboraja olode, Boisrobon Deboraja olode, patturu turu do dili dhormo gatha loi, ikke more hana haba poribo. Hoide te henange, hoide ejette hille Sariputro bhante dagi toma ei Belukontoki adamot ebo. Tarare tumi siyong ranine siyong dan guri, hobade e danani tarare dili mui hi pem? Oi seba, atithiyota, no agene, e siyan pem. Te salen donojon gyani, donojon Buddhor proti sroddha somponno. Tarar hodani sunile gom lage. Ekjone dhormo gatha dinei de lobiyo dider, ar ekjone songhor hedot dan gurinei tar atithiyota pebar hodagan tare baini gorer. Homba sundor lage hodaniyo, gyani manjor hoda dok judo, ogyani manjor hodar ro bo judo. Te tara se hoda hoi ai, gelo goi Deboraja, ete retto tonpat dole dale sundor guri ranine rani. Poroddin bhante dagi ecchon manje bem no pan. Hottun hobor pebo? Na age mobile-or jug, na age tomar internet-or jug. O, hono hobor pabi nei. Bhante dagi ecchon do benne boitte hono jone hobor no pan. E Belukontoki Rupasika dole bhante dagire dagi ani nei. Bhat habelo siyong dan gollo. Sariputro bhante hoide, "A Upasika, tui hinguri hor pai? Tui hinguri hor pai? Ami do hono jone do age bage songbad no di, hobor no pan." Songbad mane sambad, sambad, sambad noi. Hodan gelle bar pujor gocchon go upasokkune sige derme, mui hobor no pange. Songbad mane sambad. Te hono jone do sambad no don. Te tumi hinguri hor pela? Te upasika bo hoide, "Boisrobon Deboraj me hoide gidi." Bah, Boisrobon Deboraj hoyede, hom do noi. Tui Boisrobon Deboraj loi sekken guri hoda hoi parocchi, iyan do chomotkar gun. Jete ei manje ene debota ukko Deboraj ele amar obosta harap oi jebo goi. Ar tui hinguri hor tar loi dole hoda hoi hoi. Hoide ibe mor hono bana ekkan gun noi, mor aro gun age hor bhante. Te ekko bhikkhu songho loi, te jekke antorik guri hoda hor, te monor moddhe tar hi nei, attohongkar nei. Ekdagi manuj agon nijor dol nije bajjan. Nijor baini nije goron. Agon na nei? Agon thande no? Te ekko sidenge hoda dokko gana dokken monot pocche. Hoide, "O bhai, mide sun sunne, tui to nije dol nije bajonne." Ibe sidenge hoda di hoide aide. Mane bana attoprosongsa jiyune goron. Mui pholona, mui domona, mui omuk, mui thomuk. Ekdagi no agon ne? Bari nijore bar goron. Lega pora ole MA pass ole MA pass or ohongkar goron. Manje do ho ho beran. E, te sidenge hodat ekkan hoide, "O bhai, mide sun sunne, tui to nije dol nije bajonne." Mide sun sunne mane hobor pani? Mide sun sunne mane ekkebare bej guri mide de, sun sunne mide. Hoide, "O bhai, mide sun sunne, tui to nije dol nije bajonne." Dol mane hi? Dol bajjatte ai, nijor baini nije goratte. Te ote hoide, hi gojjum bhai hoide? Hoide pororo dile betale bajai, sujuge paile phadi ditu sai. Mane onno manjore mor hoda ekka hoi de. Mui bele hotte de, upasok, mo baini ekka tui gori de. Hoide pororo dile betale bajai. Mane sodor bodor hoda hoi de, oi hor hoide. Sujuge pele phadi dibar sai. Hoide sene nije dol nije bajjange hor hoide. Te ikkunu ei Belukontoki Nondomata upasikabo nijor baini ohongkar loi no gorer. Bhikkhu songhore hoj pai di, babo dokken, posa dokken hoj pai di, gorobo manjo dokken hoj pai di. Senete mon hulinei hoda hotte. Hoide, mor aro ekko gun age. Te bhante holode hi gun? Hoide mor ekko hoj peye po. Nondo tar nang. Me bekkune dagonde Nondor ma, Nondo mata. E se Nondo bore raja dagi, te ekkan hi tar hormo phole dori nejenei mittu dondo don. Ukko guri hoj peye po, tare jekke rajai dorine mittu dondo de, mor chitto sonchol no oi. Mor monor moddhe bej duk no eje. Hiya, oi Buddho dhormor upasika dete, kormophol bicches jai dete, tar pobor hormobo mani loye dete. E manje hole hobode duru ibe mone oi sadanga. Sadanga po, sene hoj no paidi, sene monan bele duk no paidi. Noi si, sodor po, hoj peye po. Tare mittu dondo dibar poreyo, moribar poreyo ta pobo, arebar poreyo te monan hosto bej no tule. Karon ki? Buddho dhormo songhor gyane te gyani de. Te hoide iyan ekkan mor arekkan gun, mui mor monanore hi guri pajjong? Samal di pajjong. Bah, hoide tor do ei gunan chomotkar. Ena inne gun do jattan no thai. Thebo na age na nei ekka upasika lok. Jara jara buro oiyo, po sa areyo, ba ek dak por hoda bad do, ma bap mara gele homba monot duk no oi, oi na no oi? Ekkebare gujuri gujuri hana ani eje o, puroni hoda idot tule ek dagi no hanon nei. Te hodo hoj peye, bah, asole hoj peye manuj arele bari duk. Hintu kormo pholore jodi bicches jai di oi, tar se dukkan shoktite porinoto obo. Tar se shok poridebon sekke tar monor moddhe sontushti porinoto obo. Jedok mas, jedok din tolloi mui papi oyong, ek somare elong, siyani amar sugor haron odok, hormo pureye tor podot tui jeyoi. De, Te sikken guri giyani manje monanore bani rage pare. Kintu ami tumi pari ni? Pari na no pari? Dekko hoyto ba tumi adamor moddhe bohut manuj dirgho mas monot duk pene pei sogo pani pellon. Eto sohoj noi hormo pholore bicched jenei ei nadong sara monanore guccheye guri ragana. Te se Nondo matai dole dale ta monanore guccheye guri ragi pajje de. Iyen ekkan chomotkar gun. Siyen suninei bhanteun jekke bahini gora dojjon, hoide bhante mor arokko gun age. Hoide hi gun? Hoide mo jameibo morinei mori tar hormo phole jokko hulot jeye. Toma hodo manuj mara no potton ne? Mori murai preto hulot, jokko hulot jeye. Je jai aro redot me dega degi di hor, ei ai. Hoide senne guri jodi ekka kolpona guri so tumi, toma adamme hono manuj mori murai jodi redot dega de, doreba na no doreba? Ekka hoiso na, doreba ni? Ekka dangor guri hona, doreba na no doreba? Mane mara pocche ukko manuj, redo bele mai aro bele ene tore dagelli. Te huji obe na no obe? Iyot agoni senne sahosi manuj agoni hono. Mane mora manuj peret oye ene tore beda degi, dega degi. Ekkebare huji obe. Agona nei hono jon? Agoni? Nei o? Ene dor guribo ye. Te toma hoda bad bhante no sikken dega deli o poranot hojok guri udibo. Te 2006 sal na 5 salor ekkan ghotona. Ukko Proggananda name ekko sromon. Te ukko kutirot thedo. Te ami dijone golpo dir. Te redo bele mai je kutirot thedo, janalat mane sibe soba sal elo puron de. Te me hoyede ghotonagan. Te hoide somonye hor, enne enne ghotona hi oye? Janalat di, mane sindi hotte peja huro hajor, hono rasta ghat hissu nei. Manuj jebar noi, redot 12ta 1ta baje. Tara bele honokko milero, "O somon, somon," guri dager. Redo 12ta 1ta baje. Ete siyan jekke sunni, emon heye girgirani suru oye dore. Te hi gollo, se tar sangi haboran madan mur gujinei, oi dori no paron para. Mane tare icche hoti gori no paron para, mur gujinei, mone mone Buddho, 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 jobi jobi, retto hokke gum jiye hobor no pai. Bana mile okko, mile peret obode ai. Tare porun guri dagette, "O somon, somon," guri tin ser geda dakke te sej fuse oi jiyegoi. Te retto bele ekkebare dore jor udi jiyegoi. Porode benne udi ude saide, ha, nei. Te me hoide jibonot ek obiggota olo. Hoide ikkunu ar se dor no dorem. Te me hoide te, sekke muiyo somon elung de. Hoide, sekken guri ele hi goribi? Te hobor do no pang, hundi dabadong. Se 2004-5 salo hodai. Te honge obiggota manjore gyani gore. Doja hele te ujeze. Te jibonot no dekke lagon no peye, sekken guri jokko okko eniye judi dega dede oi, oi bujum monan thik rage pariba de. Eto sohoj noi. E Nondor ma tar jameibo jokko oi ai, enei monore te dori rageye sonchol no oi. Jode pode chomotkar gun, oi na noi, ekka babi seyo de. Enainne gun jar age te baini pebo manjottun. Te siyan jekke bhante dagi baini gollo, hoide bhante mor arokko gun age. Hoide henainne gun? Hoide gabur obostat mok ebar porottun mui honodin jamei loi mone mone oleyo bejal no tulong. Ar ama mileyon jameiyor mone mone noi, mue mue bejal tulon. Hodai hodai bejal tulon. Hutteri madon ek dagi ai, bekkun noi. Te aja gorong iyot hala muro ji ubasikaun ago, tumi lokki oba, jamei loi hojje no bajeba, mue mue sor sori loi ojoba hoi no oba, gei padabadi gori, bara jagere jagere hoda no hoba, goro na no goro hobare. Gori thele ekka no gojjo ai buju. Te ei Nondor mar se gunno elode. Te bou ebar porottun jameiyor biruddho soron no gore honodin. Ojoba hoda no hoi, gei padabadi gori, rok tani tani hoda no hoi, bejal no tule. Te senainne gun suninei bhante dagi tare dilak sadhubad, upasok upasikalok. Ei Nondomar gunun asole sunde gom lage. Gom lage na no lage tomar? Ekka dangor guri hona, lage na no lage? Ar nijolle mile sele se gunun toge pai na no pai? Ek dagi pai, ek dagi no pai. Nijolle tulona gorle ai. Te jodi se gunun no thai, se gunun eje parar seretta gora puribo de. E hodani atte bana bana pojjon no sunangor. Iyunor haror age ekkan sunebar. Jen Nondomar dokken guri ama ma bonunor, bap bheiunor jen upasok upasikaunor se gunun gori ude para. Hono jen tara sekken guri bipodot polle, hoj peye manuj arele monanore jen duri rage paro para. Sekken guri bhut peret debeda jodi boyor obosta jagroto oi, hono boy lagede, sekken jodi muhurto ejede oi, monanore jen tumi duri rage paro para. Ei harone ei hodani ecche argani guri dena. Te se pore arokko gunor hoda hotte, te Buddhottun jekkene upasika hone hoi swikriti peyi, se porottun te honodin Ponchosil no bange. Ei je iyot bekkune jara jara upasika mone goro nijore, upasok mone goro nijore, Nondor ma Te upasika obar porottun Ponchosil bongo no gore. Homba tar ekkan seretta, homba tar ekkan aoj, te ei gunan ekkana tare bhikkhu songho abar baini guri dilak. Se pore te hoide arokko tar gun elode, te ser babotte den lab gojje. Prothom den, ditiyo den, tritiyo den, choturtho den. E denor hoda asole ini bekkha gotte yo ekkana somoy lage, songkhepe hoi dongotte aide. Ei denunor ongo age, bitorko, bichar, priti, suk, ekagrota. Ei pach prokar dhyanor ongo, ser prokar rupabocor dhyanor moddhe somprikto. Abar Abhidhormor moddhe pach prokar rupabocor dhyan hoi. Te jai hok, ei dhyanun te lab gocche ei upasikabo. Siyen sunine bhante de ambok helak, "Wah, ado bhante dagiyo ei dhyan lab gotte het kap jai. Ade mile upasika aro te goror edokkani ham guri gurai te ser prokar dhyan lab gocche." Thela hoda mone no gojje oye de. Bhante dagir het kap jatte, ei upasika goror edokkani ham guri gurai te aro se dhyan lab gollo. Bah, sadhubad tore. Hoide bhante mor aro ekko gun age. Hoide hi gun? Hoide Bhogoban Buddho dagi hoi jeye, odhobagiyo pach prokar songjojon mor dhongso oye. Mane je songjojonun dhongso ole opayot no jai te. Tirjok eman preto hulot norogot te no jai. Senne pach prokar odhobagiyo bojong bondhon songjojon tar dhongso oye. Hoide sotkay dristi, bichikitsa, silobroto poramorshon, kamorag ebong hingsa chitto. Hoide atto soril, ibe mo soril, e dharona mor nei ai. Buddho dhormo sara onno jagar moddhe mui hono muktir margo age bile biccher no jangai, silobroto poramorshon no gorong. Te Buddho dhormor moddhe hono sondeho nei, bichikitsa, otirikto kamorag nei tar, odhobar hai, ebong otirikto ingje nei tar, patigha hoi. Ei pach prokar mor odhobagiyo songjojon mor dhongso oye. Wah, Sotapatti Sokridagami lab gocche. Sinde guri so. Sinde guri so, sada habor pinne ek upasika. Te ei eto sundor sat babotte gunor odhikari. Te ei gunun hoi denar ekkan bishesh karon. Echere kothin chibor noi hebotte udjaponot jara jara thubeyogi, ekkan nijore kolpona goro, Nondomar jagat. Nijore ekka mone mone sinde guri so, "Ah, muiyo Nondomar dokken jodi oi pedung." Bipodor moddhe mor monor soncholota no ebo. Joto boro bhut peret jokko degong, bor manuj ejok, ekkebare bhoyonkor manuj ejok, eman ejok, mor monan isthir thebo. Mor hojpeye joto kiju lab ok, loss ok, de, mane dhongso oi jok, mor priyo hojpeye manuj moriyole jadok, mui mor monanore dhori rage parim, isthir rage parim. Sinde guri so sen Nondomar dokken guri, upasokor, upasikar 10 prokar gun lab gurim, pach prokar Ponchosil mui mani solim, Nondomar dokken gurinei. Mor moddhe dhyanor gun thebo, mor moddhe Sotapatti Sokridagamir margo gyan thebo. Sinde gorleyo gom lagegoi. Sinde gorleyo nijor moddhe ekkan huji bab jagroto oi. Te tomar amar bekkunor Nondomattun sigibar age. Echere dhormo desonat Nondomar gunun ekka monot gadi rago. Ecchettun proyojone somot ho, Ponchosilan palon guri, e bhikkhu songhore madat rage, mujungot ragenei, dhormo chorcha gurinei, ami jen bege dugottun mukto pei pari, Sotapatti Sokridagami margo penei, jibonan sarthok guri pari. Ei punyo aochanot, ecche punyo onusthanor tomar somot hana, bekkunor suk ok, shanti ok, mongol ok, ei punyo onusthan sarthok ok, ei tobona guri dinedi mo dhormo hoda iyodi dojei dilo. Sadhu, sadhu.